Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 24 Out 2025. Nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte in koz avek bann Pralinwa e Digwa ki enterese pour zer enn dan son kat landfill lo son lekspektasyon e get zot pwennvi lo ki mannyer zesyon landfill i kapab ganny amelyore. Bann partisipan ki'n pran par dan konpetisyon fotografi pour bann amater anba tenm Echoes of Time avek Galeri Kenwyn House in resevwar zot pri. Lanbasad Lasin in ofer sis film Sinwa avek piblik konman parti dezyenm edisyon Festival Film Sinwa fer pour komemor 80yenm laniverser lafen Dezyenm Lager Mondyal. Pour bann detay aprezan, Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte in annan en rankont avek bann Pralinwa e Digwa lo ki sa lazans pe ekspekte avek nouvo kontrakter ki pou zer son bann landfill. Dan sa rankont, bann dimoun in osi met devan zot lopinyon lo ki mannyer landfill ti a kapab pli byen ganny zere. I ti annan divers lopinyon. Avan ki Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte i lans prosedir laplikasyon pour zer bann landfill dan pei, in organiz bann rankont avek bann dimoun ki enterese lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa semenn, lazans LWMA ti rankontre bann dimoun lo Praslin ek La Digue. Zot ti ganny eksplike lekspektasyon LWMA pour anmenn landfill pli pros avek bann standar enternasyonal. Me LWMA ti osi anvi ganny zot lide lo ki mannyer landfill ti kapab ganny pli byen zere an term prosedir ek teknolozi. Sa ti serten bann pwen ki ti ganny met devan. Kontrakter responsab kot green waste, ek feray, whatever. Lot responsab zis kot bann salte domestik, sludge, whatever. Travay i mwens lo li. Lo kantite lekipman, lo kantite maintenance, e travay mon krwar i deroul pli byen. Akoz letan ou annan tou sa bokou louvraz pour fer, i fer kantite presyon lo ou. Si pa servi sa larou, se pa fer en road basement avek whatever. Sa kontrakter i deal ek sa. Sa ki deal ek son green waste, sa deal ek son green waste. Sa ki pe fer domestic waste, pe travay lo la. Sa ki pe fer feray, pe fer feray. Mon krwar demann koup sa an kat ou an, I don't know konbyen zot kapab fer sa, selman mon krwar plito zot spread sa. Gete si i annan plas pour trwa kontrakter. Demen bomaten, si Brian gannyen, Brian i ale. I napa lespas dan sa area pour travay trwa diferan dimoun akoz zot pou mont lo li de kanmarad. Bear in mind, Mahé ki arive. Sa ki LWMA pe sizere pour le moman, se ki i annan zis en kontrakter ki zer en landfill. E LWMA ti'n deza konmans konsider serten sa bann sizesyon ki bann dimoun ti'n fer sorti. Nou bezwen lespas adisyonnel, ou pa pou kapab tou sa la i ganny fer dan landfill menm. So pour lespas adisyonnel, nou bezwen apros en lot antite gouvernman, gete ki mannyer nou kapab ganny asiste avek later. E sa i bezwen available lo tou le trwa zil. I annan manage salte ki pe antre dan landfill, apre manage salte ki annan potansyel pour fer resiklaz, pour valer azoute lo la, oubyen anpes sa salte antre dan landfill, ganny divert kot en lot landrwa. Sa de travay, sa de proze, i de proze separe, me selman i mars kot a kot. I dan pipeline e i pe vini li. Konpran? Be selman nou bezwen met an ord, evolye, anmenn linovasyon dan waste management li menm li. LWMA pe osi sizere ki en dimoun Mahé i kapab fer demann pour zer en landfill swa Praslin oubyen La Digue. E en dimoun La Digue i kapab fer demann pour zer en landfill Mahé oubyen Praslin. Sa nouvo lapros i pour idantifye kote dimoun i pli atire pour travay. E Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte ti osi annan en lot rankont avek bann dimoun ki ti a kontan annan en kontra pour fer netwayaz ek lanbelisman. Sa meeting dan kad kategori 1, prosedir tender, ti deza ganny fer, me LWMA in vwar li neseser pour fer serten azisteman. Ti annan serten sanzman nou'n bezwen fer dan son bann partisyonnman, bann semen, etsetera. E la i zis en prosesis kot nou'n zis roll out, nou'n fer sa bout, i annan site visit ki pou konmanse Merkredi avek Zedi, e dat soumisyon tender in fini ganny anonse pour bann dimoun, e la sa bann batch kontrakter Praslin ki, bann dimoun Praslin ki anvi en kontra, i pou antre dan sa pli gran batch ki nou pe fer evalyasyon an se moman. Lazans Kreativ Sesel pe prepar son sizyenm edisyon Festival Lar Kiliner lo Praslin. Sa lazans ti rankontre son bann partener pour diskit bann diferan aktivite ki pou annan. Pour sa lannen, nenport endividi kapab partisip dan konpetisyon bar, tandis ki konpetisyon kiliner pou ganny fer par bann reprezantan diferan lotel. Louvertir ofisyel pou fer son Vandredi le 5 Septanm kot Beach Bar. Aktivite pou deroul kot Marie-Jeanne Estate, kot zot normalman fer bann aktivite la obor lanmer, i pou enkli konpetisyon kiliner, ki sa lannen nou annan en lot lapros. Oparavan nou ti abitye fer li dan en lotel, dan en lakwizin, kot petet i annan zis bann otelye ki ganny sans temwanny sa konpetisyon. Me sa lannen nou pe anmenn li pli pre avek piblik e zizman pour sa konpetisyon kiliner pou ganny fer dan bann stalls lotel ki pou deza la pe partisipe. Apre osi nou pou annan en lot lanpler in terms of bar competition, kot li osi nou ti abitye fer li indoor, me sa lannen nou pe anmenn li ankor, nou anvi plis partisipasyon piblik, kot zot osi zot kapab vin siport bann endividi ki pe partisipe. Sa levennman pou ganny fer Sanmdi 4 apremidi, i pou konmanse, e li pou ganny fer lo stage avek lanmizik, kot bann barman pou anmenmtan zot pe fer sa cocktail, me zot pe demontre zot bann skill, kot la nou ava kapab annan bann piblik osi ki pe temwanny sa e siport en pe parey mon'n dir. Pour sa lannen, Berjaya in deside pour restrikte en pti pe landrwa, pa neseserman dan en fason negativ parey nou dir, akoz nou konnen pour dir lotel i en pe plen in terms of tapaz, i pa en aktivite ki pe ganny fer basically dan zis en zournen kot nou zis les pase koumsa, me vi ki pou lo en lot lanpler, aktivite pou ale ziska tar. Alors, i pa zis en laport ki nou kapab dir en dezapwentman, me okontrer nou'n servi sa pour nou anmenn li dan en lot landrwa. Sa lannen nou fer li dan en lot lespas, nou gete ki mannyer i ale e vwar how do we go forward for the coming years. E pour Sanmdi le 6 Septanm, pou annan aktivite sportif tel ki en relay parmi lezot. I pou premye fwa ki relay i ganny fer pandan sa levennman e i ekspekte reste lo kalandriye bann prosen edisyon. Alafen sa konpetisyon, seremoni klotir pou fer Dimans le 7 Septanm, kot bann partisipan ki'n montre plis kreativite pour sa bann konpetisyon pou ganny prezante avek zot pri, sa i enkli meday, trofe e osi pri larzan. Nou pou konmanse Sanmdi le 6 avek en relay. Wi, dernyen fwa ki nou ti fer Unity Relay, dimoun Praslin ti vreman apresye e zot pe demande, zot pe donn ankor. E sa vwayaz nou pe al fer enn, selman en pti pe pli pti. Nou pou konmans li Anse Boudin ziska Marie-Jeanne Estate. Sak tim pou annan senk tayer. Premye tayer pou konmans Anse Boudin kot Lasapel, i pou ale ziska kot Raffles anler. Dezyenm pou pran kot Raffles ziska Anse Possession. Trwazyenm Anse Possession ziska Paradise. Paradise ziska Footprint, apre Footprint ziska Marie-Jeanne Estate. E sa pou annan pri larzan pour sa. Apre, lo apremidi, e li osi, i depan ki kantite tim ki pe vini. Nou pou annan five-a-side football, lo kot Marie-Jeanne Estate menm, kot apel Ti Wembley la. Apre, lo court Marie-Jeanne Estate menm, nou pou annan basketball 3 kont 3. Apre, beach volleyball, lot kote Marie-Jeanne Estate menm. Nou pe fer advert, nou pe anvoy mail dan tou landrwa travay, dan lotel, kot lekol, par labous lo semen, bann tim, bann pti tim distrik, bann pti tim sou distrik, vini, kontakte mwan swa DAs, nou a fer anrezistreman, nou ti a kontan maksimonm partisipasyon, pour nou kapab fer li en pe pli gro. Bann partisipan ki'n pran par dan konpetisyon fotografi avek galeri Kenwyn House pour bann artis amater in resevwar zot pri. Sa ti fer dan en seremoni resaman kot Kenwyn House. I fer trwazyenm lannen konsekitiv ki Grand Case i organiz sa konpetisyon. Echoes of Time i tenm trwazyenm edisyon sa konpetisyon, kot sa group zenn ti bezwen kaptir bann zimaz ki montre labote ek listwar Sesel. Parmi bann kategori sa konpetisyon ti lankadreman prensipal oubyen Master Frame, Young Lens e Rising Visionaries. Sete Clarissa Vidot, aze 15 an, ki ti gannyan kategori Young Lens. Son portre ti annan pour tit Lakwizin Lontan. Lontan, dimoun ti kontan kwi manze dan marmit, dimoun ti kontan servi bokou koko. E konmela, dimoun i servi plis bann keksoz elektrisite, zot fer keksoz pli fasil pour zot. Kantite letan in pran ou pour come up avek sa lide pour fer sa enn zimaz ki ou'n vin avek ozordi? In pran en pe letan, manke en zour, wi, mon kapab, ti enportan pour fer. Old Prison, tit portre ki Xavier Rosalie in tire, in ranport pri dan kategori Rising Visionaries. Dapre Xavier, son portre i reprezant tenm sa konpetisyon. Sa vye prizon ki ou kapab war kot Police Bay, border Tendance. Mon ti'n swazir atraver akoz premye kou mon pe fer proze lo landrwa abandonnen. Prezan mon'n selekte li as lafason ki mannyer striktir in sanze ek letan. Par egzanp, konpar sa vye prizon ki mannyer i ete, konpar nou prizon, current prizon la, nou war sa architectural advancement ki nou Seselwa nou ti annan lontan konmela. Angela Landry in partisip avek en portre apele Wrinkles of the Past, ki en portre son aryer granmanman, ki i dir i kaptir senplisite e stil lavi lepase. Angie in sorti dezyenm avek sa portre dan kategori Master Frame, in servi wrinkles ouswa rid an Kreol pour montre rezilyans en madanm for. Si ou pou get en pti pe sa portre li menm, i montre ou en pti pe lekspresyon e lemosyon lo figir nou bann zanset, zot bann zefor, zot in travay, zot bann soufrans ki zot in pas ladan. E i montre osi bokou senplisite, konpare avek konmela ki bokou keksoz in modernize. Alors mon vwar pour dir sa portre i fit byen sa tenm Echoes of Time. Konpetisyon fotografi Galeri Kenwyn House i form parti langazman Grand Case pour promouvwar lar atraver donn bann zenn en platform pour montre zot talan. Sis film Sinwan pou ganny zwe gratwitman depi le 22 Out ziska le 19 Septanm dan Festival Film Sinwan pour komemor 80yenm laniverser lafen Dezyenm Lager Mondyal. Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, ti devwal sa bann film letan i ti pe ofisyelman lans sa festival kot sinema De Palm Vandredi swar. Dezyenm edisyon sa festival in organize par Lanbasad Sinwan isi Sesel, China Film Archive, an kolaborasyon avek Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar. I annan antou wit film Sinwan ki pou ganny zwe pour nanryen dan dezyenm edisyon Festival Film Sinwan kot De Palm Cinema. Bann film pou zwe le 28 ek 29 Out, le 4, 5, 11, 12 ek 19 Septanm. Premye film pour lans sa Festival Film Sinwan ti apel The Sinking of the Lisbon Maru, ki ti zwe Vandredi le 22 Out, selman pour bann envite. Sa film i rakont en masak ki larme Zaponnen ti fer lo plizyer santenn prizonnyen lager Angle ler bato Zaponnen ki zot ti pe ganny transporte ladan ver Lasin ti ganny atake par bann Ameriken e zefor bann Sinwan pour sov zot. Ler i ti ofisyelman lans sa festival film, Anbasader Lin Nan ti dir ki sa festival i zwe en rol mityel dan promosyon bann lesanz e konprenezon parmi bann sivilizasyon, e i osi montre kontribisyon Lasin dan Dezyenm Lager Mondyal. In 2023, Chinese President Xi Jinping proposed the Global Civilization Initiative, advocating inclusiveness, coexistence, exchanges, and mutual learning among different civilizations. The China Film Festival in Seychelles is a vivid demonstration of this initiative. The films not only show the creativity of Chinese people, but also mirror the unique development of contemporary China. This year marks the 80th anniversary of the victory of the Chinese People's War of Resistance against the Japanese aggression and the World Anti-Fascist War. During those tumultuous years, China and more than 50 nations fought shoulder to shoulder against fascist aggressions, made huge sacrifices, and contributed greatly to the victory of the World Anti-Fascist War. Lo son kote, Direkter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, ti felisit Lanbasad Lasin pour sa linisyativ ki i dir i ofer en loportinite inik pour eksperyans larises ek diversite sinema Sinwan. I wish to extend my heartfelt thanks to Her Excellency, Mrs. Lin Nan, and her team at the Embassy of the People's Republic of China for the unwavering commitment to fostering cultural dialogue and mutual understanding through initiatives like this one. Your dedication continues to strengthen the bonds of friendship between our two nations. The China Film Festival is indeed more than just a series of screenings. It is a cultural exchange, an invitation to explore the traditions, modern realities, and creative expressions of the Chinese people. It is also a reminder of the growing and fruitful cultural ties between Seychelles and China, built on a foundation of friendship, mutual respect, and shared aspirations. Zis pour rapel ki premye edisyon sa festival film Sinwa ti fer an Septanm 2024. I ti fer pour mark 75yenm laniverser fondasyon Lasin. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa nouvel ki nou ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv sa bilten e mon swet zot en bon konmansman lasemenn travay. Bonswar.